السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالإخوة والأخوات في حصة جديدة من خلالها نصحح التمرين الثاني من كتاب مفيد في الرياضيات المستوى الثالث إعدادي. نصحح التمرين الثاني صفحة 16 من كتاب المفيد في الرياضيات المستوى الثالث إعدادي. ننطلق على بركة الله. La question qui se pose, c'est de développer et réduire les expressions suivantes. Il y a un peu de temps, c'est de développer l'expression et la réduire. C'est bon? Donc je vais écrire la première expression, c'est A égale. Alors, il y a 2x. Moins 1 facteur x moins 4 plus 3 moins x facteur 2x plus 1. C'est bon. Alors, l'expression, donc dans le puisque نتابعوا لهذا السين زائد يجات بين هاد جوج قوسين وهاد جوج قوسين، لذلك فهاد جوج قوسين غادي نعوضوهم بقوس واحد وغادي نكتبوا 2x. لاحظوا معايا هنايا عندنا غادي نضربوا 2x في x ونعاودوا نضربوا 2x في موان 4 ثم ننتقلوا هنا موان ز في x ثم موان ز في موان 4. سي بون. Donc, qu'est-ce qu'il va dire? Donc, 2x x, 2x fois x, 2x fois, on a dit le rouge pour ne pas mélanger avec x, x, 2x fois x, moins 4 fois 2x, donc 4 fois 2x, ثم moins 1, moins 1 fois x, ضربنا moins 1 في x, وأخيرا moins 1 fois, fois quoi? Moins 4. Donc moins 1 fois moins 4. Moins 1 fois moins 4. C'est bon? Alors, on a dit, on a dit, on a dit, on a dit, on a double ahmar. Je ferme les parenthèses et je vais écrire plus. Had plus, il y a les fluasat. C'est bon? Tout le monde a dit, on a dit, on a dit, on a dit, c'est bon? Donc, je vais ouvrir les parenthèses en rouge. On va dire 3 fois 2x. Donc je vais écrire 3 fois 2x. 3 fois 1. Zaïd. 3 fois 1. Thomas, naris x 2x. Donc je vais écrire naris x fois 2x. Wa akhiran naris x fi 1. Idan naris x fois 1. Thomas, je ferme la parenthèse. C'est bon. Donc, on va développer et simplifier l'écriture. On dit 2x x, il y a x x, il y a x au carré. Donc, je vais écrire 2x au carré. On a naqis 4 f jouj, il y a naqis 8 f x, il y a naqis 8 x. Donc, naqis 8 x. Thumma hna naqis 1 f x, il y a naqis x. Wa akhir naqis 1 fi naqis 4, il y a zaid 4. 1 في 4 هي 4 ناقص في ناقص هي زائد دونك تساوي 4 ونسد القوس وندير زائد عاوتاني
هنا 3 في جوج اكس هي 6 اكس، ثم 3 في 1 هي زائد 3، ناقص اكس في جوج اكس هي ناقص جوج، وعندنا 2 اكس اذا اكس كاري، ثم ناقص اكس في 1 هي ناقص اكس. سي بون. ثم بعد ذلك غادي نحلو الاقواس، اذا je vais écrire 2x au carré moins 8x moins x plus 4 زائد لا تتغير الاشارات، اذا مباشره نكتبوا كاع دوك الاشارات اللي عندنا، 6x زائد 3 ناقص 2x au carré ثم ناقص x. المطلوب هنا اننا نديرو لا سوماسيون ديال الاعداد دو ميم ناتور اللي فيهم اكس كاري، ها هما كاينه هادي ثم كاينه هادي، سي بون نجمعو. اذا 2 اكس مع موان 2 اكس سي زيرو، دونك هنا سي زيرو، دونك جو سامبليفي بار 2 اكس اي موان 2 اكس. من بعد عندنا ناقص 8 اكس مع ناقص اكس هي ناقص 9 اكس، وناقص 9 اكس مع 6 اكس هي ناقص 3 اكس، وناقص 3 اكس مع ناقص اكس هي ناقص 4 اكس. سي بون. نعاودو، ناقص 8 وناقص 1 هادي راه هنا بحال اللي كاين هنا 1، سي بون. ناقص 8 وناقص 1 هي ناقص 9، ناقص 9 زائد 6 هي ناقص 3، وناقص 3 وناقص 1 هي ناقص 4 مع x هي ناقص 4 x. سي بون. اش بقاو لينا؟ بقاو لينا الاعداد الصحيحه الطبيعيه اللي هي 4 لي كوني، و 3 هما اللي كاينين، دونك 4 زائد هنا زائد شي هنا زائد 4 وهنا زائد 3، دونك 4 زائد 3 كتساوي 7، دونك جو في اكريغ بلوس 7. Donc, c'est le résultat de la première expression. C'est bon? Très bien. La deuxième expression qui s'écrit sous la forme B égale à des x moins 2 fois 3x moins 2 moins x plus 2 fois 2x moins 3. Donc elle dit, il y a l'expression B, x moins 2 facteur 3x moins 2 moins x plus 2 2x moins 3. نركزو دائما على هاد السين اللي عندنا هنايا بين هاد الجوج اقواس وهاد الجوج اقواس. اذا عندنا موان، دونك اول حاجه نديرها ونفتح قوس كما قلنا، دونك اكس في 3 اكس اذا هي 3 اكس او كاري، دونك سي 3 اكس او كاري حتى عندي اكس في اكس، ثم من بعد عندي اكس في موان 2 هي موان 2 اكس، اذا كنقدموا الكوني على لانكوني، ما نديروش موان اكس 2 سي موان 2 اكس، سي بون. ثم بعد ذلك موان 2 في 3 اكس نضربو موان 2 في 3 هي 6، دونك ناقص 6 اكس، دونك جو في اكريغ موان 6 اكس، ثم موان 2 في موان 2 2 في 2 4، وناقص في ناقص هي زائد، دونك زائد 4. ضروري نسد القوس وندير لو موان، ونفتح قوس اخر وندير هنا لو ديفلوبمون، اكس في 2 اكس، دونك اكس في اكس هي اكس او كاري مع جوج هي جوج x au carré. Tuma x moins 3 c'est moins 3x. Tuma 2 plus fois 2x c'est 4x. Et enfin 2 fois moins 3 c'est moins 6. Juste fait l'état il y a 6 ou zéid fnaqis il y a naqis. Alors, là, je vais dire, je vais ouvrir l'aqwas. Je vais mettre l'aide le moins, cette signe, je vais mettre l'aide. Il a mis va changer gars l'ici. Donc je vais écrire 3x au carré moins
2x moins 6x plus 4 moins, mais plus, donc moins, mais plus, c'est moins, moins 2x au carré, ناقص مع ناقص زائد سي 3 اكس ثم ناقص مع زائد عاوتاني سي ناقص 4 اكس ثم ناقص مع ناقص هي زائد. سي بون. الوغ اهم حاجه نديروها اننا نجيبوا الاعداد اللي بحال بحال حدا بعضياتهم. هنا هذه 3 اكس او كاري وهذه موان 2 اكس او كاري، نكتبوا حدا بعضياتهم. 3 اكس au carré moins 2x au carré. Tout ma adna had moins 2x ma moins 6x ma 3x ma 4x. Tahuma njibum hada badiyat. Moins 2x moins. Qu'est-ce que c'est? Moins 6x plus 3x moins 4x. Et enfin, adna 4 ou 6. Donc je vais écrire plus 4 plus 6. Et je calcule. Calcul fait, adna 3 ma naqi jouj y a 1. Donc 1x au carré ou bien x au carré. Mubashara. Tout m'a dit moins 2 ma moins 6, c'est moins 8. ثم موان 8 مع زائد 3 سي موان 5 و موان 5 مع موان 4 سي موان 9. دونك جو بو إكخيغ سا إيسي. ناقص جوج مع ناقص 6 هي ناقص 6 مع بلوس 3 جو إكخيغ بلوس 3 مع موان 4 فوالا و جو كالكول. ألوغ موان 2 مع موان 6 راه هي موان 8 زائد 3 ناقص 4. ناقص 8 مع 3 هي ناقص 5 ناقص 4. دونك ناقص 4 ناقص 5 ناقص 4 هي ناقص 6. سي بون. دونك جو في اكريغ موان 9 اكس، ما نساش اكس لانهم كلهم فيهم اكس. اونفان عندي 4 زائد 6 هي 10. دونك هذا هو لو ريزولتا دو لا دوزيام اكسبرسيون. سي بون. Pour la troisième expression qui s'écrit sous la forme C égale 2, 4 moins 3x fois 2 moins 3x moins x moins 2 x moins 4. C'est bon? الوغ دائما نتابعو لهاد السين اللي كاين بين هاد لي دو بارونتيز اي لي دو بارونتيز. اول حاجة جو ترافاي سور هاد لي دو بارونتيز لولي. دونك جو بيكخيغ دو جو فاكتوريز. ربعة في جوج هي تمنية، ربعة في ناقص تلاتة، ربعة في ناقص تلاتة هي ناقص تناش ومنساش اكس، ثم ناقص تلاتة في جوج هي ناقص ستة اكس، ثم ناقص تلاتة في ناقص تلاتة هي زائد سعود و x في x هي x او كاري. هذه لا بارتي الاولى. دونك وندير لو موان 6. ثم بعد ذلك x في x سي x او كاري، x في موان 4 سي موان 4x، ثم موان 2 في x سي موان 2x، ثم موان 2 في موان 4 سي بلوس 8. بوركوا بلوس 8؟ لان 2 في 4 هي 8 وناقص في ناقص هي زائد. نكمل المطلوب ندخلو هاد جوج هنايا. اذا جو ديفلوبي عاوتاني، نفتح قوس ونكتب جوج في 8 16، جوج في ناقص 12 هي ناقص 24 اكس حداها، ثم جوج في 6 هي ناقص 12 اكس، ثم جوج في 9 هي 18 اكس او كاري. ثم بعد ذلك ديرو ناقص هنا اكس او كاري ناقص 4x ناقص 2x زائد 8. سي بون. ابخي نقدروا نحسبوا هاد لو كالكول اللي هنايا، عندنا ناقص 24 مع ناقص 12 نقدروا نحسبوهم. اذا غادي نكتبوا هنايا 16،
ثم 24 مع 12 4 زائد 2 هي 6 سي بون. ثم 2 زائد 1 هي 3 دونك 36 ناقص هنا ما نساوهاش ناقص 36 اش اكس بلس كوا بلس 18 اكس او كاري. من بعد عندي اكس او كاري ونقدروا نجمعوا هاد الجوج ناقص 4 مع ناقص 2 هي ناقص 6 دونك ناقص 6 اش اكس بلس 8. ابري بيسكو حسبنا داخل القوس نقدروا هنا نفتحوا او ندخلوا ناقص على القوسين ثم نكتب 16 ناقص 36 اكس زائد 18 اكس او كاري ناقص دخلت على هذه تولي ناقص اكس او كاري ناقص مع ناقص زائد 6 اكس ثم ناقص مع زائد هي ناقص 8. من بعد نجمعوا الاعداد دو ميم ناتور نبداو من هذوك اللي عندهم اكس او كاري. عندي هذه هي الاولى عامنا نجمعها مع هذه سي بون. دا الشيء اللي غادي ندير غادي ندير 18 اكس او كاري موان اكس او كاري ثم غادي نجمع هذه مع هذه غادي نكتب ناقص 36 اكس زائد 6 اكس بقات لينا لي كونو اللي هما 16 زائد 16 لان هنا زائد و موان 8 سو كي دون بار كونسيكون سو كي دون عندنا 18 ناقص 1 هي 17 دونك 17 اكس او كاري ثم ناقص 36 مع 6 هي ناقص 30 اذا 36 حيدنا 6 ولا 30 اكس ثم 16 ناقص 8 راه هي 8 دونك هذا هو لو ريزولطا ديال هاد ليكسبرسيون لو ديفلوبمون دو ليكسبرسيون سي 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 بون. Alors, on va voir l'expression maintenant D. D égale 5 moins 5 moins 3x fois x moins 3. C'est le maqoufa. On dirait plus 2x plus 3 facteur 3x plus 2. C'est bon. Alors, attention, il y a un peu de temps, il y a les parenthèses, ou les parenthèses, les radicules. C'est bon. Et je vais écrire, par conséquent, je peux écrire 5, dire moi. Alors, on a غادي نفتح قوس لانني جو في ديفلوبي هاد ليكسبرسيون 3 اكس في اكس سي بون. اذا اول حاجه غادي نديرها هو انني غادي نضرب هاد العدد في الاقواس. اذا اول حاجه كنبداوها وما نحسبوا الاقواس داخل المعقوفات وبالتالي هاد المعقوفات ما كيبقاوش عندنا معقوفات كيولي قوس. دونك هادشي اللي غادي ندير دونك جو في اكريغ 5 موا 3 في اكس في اكس دونك 3 اكس في اكس راه هي 3 x au carré le moins qui prenait d'abord moins 3x moins 3 c'est plus le moins f moins ou plus dit à ouel haja tout mettre la tête la série de soud ou d'aïman adna x on sait de l'ausse après je vais écrire plus on fait à ouce à et je développe la juge x la x c'est 6 x au carré juste la tête à x x y a x au carré plus عندي جوج في جوج هي 4 اكس سي بون. ثم نمشي لهاد الجهه عندي 3 زائد 3 في 3 سي بلس 9 وما نساش اكس يعني 3 في 3 اكس يعني 3 في 3 هي 9 وندير اكس 3 في جوج زائد 6 اي جو فيرم لا بارونتيز. الوغ ماتنو ريغاردي عندنا واحد ناقص هنا جات قبل هاد القوس ندخلو عليها ثم ندخل زائد على هاد القوس سي بون. اي جو في اكريغ بار كونسيكون دي ايغال 5 موان
غادي ندخلها هنا تولي موان 5 ثم ندخل هنايا غتولي بلس لو موان مع لو موان سي بلس 3x او كاري لو موان مع لو بلس سي موان موان كوا موان 9x سي بون ثم لو بلس غادي تدخل على ما تغير حتى حاجه دونك جو في اكخيغ 6x او كاري بلس 4x بلس 9x بلس 6 زائد الا دخلنا على القوس كنخليو هذاك الشيء كما هو ما كنغيرو حتى حاجه سي بون لو موان لا لو موان كتغير القيمه كتغير الاشاره عفوا الا كانت اشاره زائد كتولي موان الا كانت موان تولي بليس الا كانت بليس تولي موان سي بون اي جو كالكول لاحظوا معايا هنا عندي واحد لوبوزي عندي 5 هنا اي موان 5 كنحيدهم ثم غادي نجيبوا الاعداد لي من نفس ناتور دو ميم ناتور عندي مثلا 3 اكس كاري هنا وعندي 6 او كاري هنا نكتبهم حدا بعضياتهم دونك 3 اكس او كاري بلس 6 اكس او كاري ثم من بعد عندي واحد لوبوزي اخر اللي هو موان 9 اكس مع بلس 9 اكس ديما نركزوا على لي زوبوزي يبقى لينا مباشره 4 اكس ça sert à rien باش نحسبوا لي بوزي دونك لي زوبوزي ساهلين كنحيدو موان 9 مع بلس سي سميتو ثم بعد ذلك غادي تبقى لينا بلس كوا بلس 6 في الاخير دونك تو كالكول في سافا دوني 3 زائد 6 هي تسعود اكس او كاري زائد 4 اكس زائد 6 دونك هذا هو لا سامبليفيكاسيون اي لو ديفلوبمون دو ليكسبرسيون دي سي بون. Alors, prenons maintenant l'expression E qui s'écrit sous la forme 3x fois x moins 2, c'est bon, plus facteur x plus 1. On a lancé un facteur, je crois. Non, voilà ça. Ils ont oublié le facteur. Non. Tout le monde a dit que moins x facteur 5x moins 2. Alors, je vais écrire. Qui m'a fait un peu de temps. Et je développe l'expression. Donc, je vais écrire x fois x et x au carré. Tout le monde moins 2x. X fois 1 c'est plus x. Moins 2x c'est moins 2x et moins 2a c'est moins 2. Tout ma belle délic, je développe l'expression x 5x c'est 5x au carré. Tout ma x moins 2. C'est bon, attention, tu développes l'expression. كأن عندي x مع سميتو هاد ناقص راه خليناه هنايا دونك x موان 5x سي 5x او كاري ثم x موان 2 سي موان 2x سي بون ثم بعد ذلك جو ديفلوب هاد 3x ندخل عليهم غتولي 3x عندي x و x او كاري سي x على بيسونس 3 كوب 3x بلس x سي 3x او كاري 3x moins 2 c'est moins 6x au carré. Tu m'as 3x moins 2 c'est moins 6x. Tu m'as une seule de cause. On dirait que c'est autant. 5x au carré moins 2x. Tu m'as flaline les rendez-vous d'abord. Je vais calculer à l'intérieur des parenthèses. Calculer l'adat de même nature 3x au carré et moins 6 au carré pour plus de simplification donc 3x au carré 3x à la puissance 3 tout m'a dit 3x au carré moins 6 au carré c'est moins 3x au carré 3 moins 6 3 tout m'a x au carré moins 6x c'est bon ou n'aïa n'khalliou kimma houa ما يمكنش نجمعوا موان 5x او كاري او 5x او كاري مع موان 2x لانهم ما عندهمش ميم ناتور هذا فيها لا بيسونس 2 وهذه بيسونس ديالها سي 1 دونك ما كيتجمعوش دابا غادي ندخلوا لو موان
Donc je vais se débarrasser les parenthèses et je vais écrire 3x à la puissance 3 moins 3x au carré moins 6x moins 5x au carré plus 2x. نرجع غادي نحطو هذوك الاعداد دو ميم ناتور عندي هاد 3 اكس كوب حتى واحد ما عندنا فيه كوب دونك جو في اكريير 3 اكس كوب هي الاولى ثم عندي موان 3 اكس او كاري موان 3 اكس او كاري غادي نكتب حداها موان 5 اكس او كاري دو ميم ناتور حيت بجوج عندهم اكس او كاري وبقات لينا موان 6 اكس مع 2 اكس. Alors, et je calcule 3x à la puissance 3. Ou adna moins 3 moins moins 5, c'est moins 8x au carré. Et moins 6 moins 2, c'est moins 4x. Donc, c'est le résultat de l'expression E. C'est bon? Alors maintenant, je vais... Je vais calculer l'expression f. F qui s'écrit sous la forme x moins 2 au carré moins 3x moins 1 facteur x moins 3. Alors, f a une identité remarquable qui s'écrit sous la forme a moins b au carré qui s'écrit sous forme a au carré moins 2ab plus b au carré tel que had a li addi hnaya rah hiya x ou had b li addi hiya jouj. C'est bon, donc je vais écrire x au carré moins 2x fois 2 plus 2 au carré. Hadchi li ghadi ndir. Donc je vais développer l'expression. Donc x au carré hadi hiya a x au carré addi hna moins 2, je vais écrire 2 fois x fois x fois 2, c'est-à-dire moins 2ab, plus jouche au carré, donc 2 au carré, moins, même ça wesh, et je développe l'expression, 3x x, c'est 3x au carré, 3x moins 2, moins 3, c'est moins 9x, 3x, il a drabna moins 3, c'est moins 9. 3 fois 3, c'est 9, mais moins, il y a moins 9x. Tout ma moins 1x, c'est moins x. Tout ma moins 1 moins 3, c'est plus 3. Alors, je calcule ce qui est à l'intérieur de cette parenthèse. Donc, je vais écrire x au carré, naqis jouj jouj, il y a naqis 4, x, c'est bon. Plus jouj au carré, c'est 4. Tout ma hna, غادي نكتبو 3x او كاري نجمعو ناقص 9 مع ناقص هنا بحال عندي واحد ناقص 9 مع ناقص واحد هي ناقص 10x بلس كوا بلس 3 سي بون. الوغ اش غنديرو من بعد في ليطاب سويفون جو في فيغ اونتخي هاد السين دونك جو في اكخيغ x او كاري موان 4x بلس 4 موان 3x au carré plus 10x moins 3. Donc, nous avons changé le signe. Hadi kant zaïd ou let naqis, hadi kant naqis ou let zaïd, hadi kant zaïd ou let naqis. Il dakhlt alayhom le mois. Et enfin, ash ghadi ndir? Ghadi nqarbou hadouk l'a'dad li andhom même nature. Bhal hadi ma hadi. C'est bon? Donc, je vais écrire x au carré moins 3 x au carré. Tout ma radin karabo hadi hda hadi. Donc je vais écrire moins 4x plus 10x. Tout ma patlina hadi ma hadi. Ya zaid arba naqis tleta. Kalina hsbun natija. Donc hadi bhali adna na wahed. Den wahed naqis tleta hiya naqis jouj x au carré. Naqis arba zaid ashra hiya sta x ثم 4 ناقص 1 هي زائد 1 دونك سي لو ريزولتا ديال اش ديال ليكسبريسيون اف. الوغ بور
l'expression g. Alors g égale, c'est x au carré plus x moins 1, le tout au carré. C'est bon? Alors, هنا غادي نعتبرو ان هاد العدد كيتكون من هادي سميتها ا، وهاد لا بارتي كامله غادي نسميوها بي. سي بون، كاننا غادي نعاودو نكتبو هاد الكتابه على هذا الشكل. دونك جو في اكريغ اكس او كاري، سي بون، ولا نديرو هنا معقوفه باش تبان لينا مزيان. دونك غادي ندير معقوفه هكذا، غادي نسميوها اكس او كاري ونكتب هنا بلوس، اي جوفر بارونتيز، اي جو في اكريغ اكس موانز هكذا، ولو تو كامل او كاري. فقط جبت واحد القوسين هنا، فقط جبت قوس هنا وقوس هنا، سي بون، وحصلنا على النتيجه. علاش درنا هذه العمليه؟ بور اكريغ هاد ليكسبرسيون سو لا فورم ا بلوس بي لو تو او كاري. كنعرفوا ان ا بلوس بي او كاري سي ا او كاري بلوس 2ab بلوس b او كاري. تل كو هنا هاد ا اللي كندوي عليها راه هي هادي كامله، هادي هي ا، هادي سميناها ا، وهادي اللي درناها بين قوسين كبيره كامله غادي نسميوها هي بي، وهاد زائد اللي بيناتهم هي هادي، تكتبت على هذا الشكل. سي بون، دونك جو ديفلوب، من عرفت ا وعرفت بي نقدر نخرج ا او كاري. اي جو في اكريغ تو سامبلومون، الوغ اكس او كاري هادي هي ا لو تو او كاري. هادشي اللي غنديرو، غنشدو ا، ا هي هاد الوسطانية، لو تو او كاري، ونكتب زائد دو، ها هي دو، فوا، ها هي فوا، هادي هي ا. دونك جو في اكريغ اكس او كاري بين قوسين هادي هي ا، فوا عاوتاني هادي هي بي كاملة. دونك اكس موان زان، اش بقى لينا؟ زائد بي او كاري. فين هي بي او كاري؟ هي اكس موان زان او كاري. دونك اكس موان زان لو تو او كاري. جو ديفلوب، دونك اكس او كاري لو تو او كاري سي اكس، الا كان عندنا اس هنا واس فوق كنضربو هذا في هذا كيعطينا جوج في جوج هي اربعة، سي بون، بلوس دو اكس او كاري، ياك 2x au carré, حيدنا هاد القوس، و فاكتور x موانز 1، سي بون، حيدنا هاد الضرب، و خلينا 2x au carré x موانز 1 بلوس كوا بلوس x موانز 1 لو تو au carré. واش ديفلوبيت؟ مازال، سي اون تران دو ديفلوبي. دونك جو في اكريغ x à la puissance 4 بلوس، عندي 2x او كاري فوا x، سي 2x، شحال عندي من x هنايا؟ عندي x هنا و x 2x هي x à la puissance 3، ثم بلوس ولا موان 2 فوا موانز 1 سي موان 2x او كاري. ضربت لو بلوس في لو موان سي موان، جوج في واحد هي جوج، دونك x او كاري سي x او كاري. نفتح نسد القوس، دونك جي ديفلوبي هاد ليكسبرسيون كامله، سد لي قوس، ثم زائد، اي جو ديفلوب هاد ليكسبرسيون، هادي هي اكس موان زان او كاري، كتكتب على هاد الشكل، ا موان بي او كاري، ساشون كو هاد ا اللي عندنا هنايا هي اكس، و بي هي ا، سي بون، دونك جو في اكريغ ا او كاري، بمعنى اكس او كاري، موان دو. Là, il y a moins 2, donc je vais écrire moins 2 fois x fois 1 plus, là, il y a plus b au carré, donc plus, là, il y a b au carré, il y a 1 au carré. Tout le monde, je simplifie les expressions, donc je vais écrire x à la puissance 4 plus 2x à la puissance 3 moins 2x à la puissance 2 plus, non, x à la puissance 2, moins 2 fois 1 c'est 2, donc moins 2x, moins 2x, plus 1 au carré c'est 1. Je me débarrasse les parenthèses, je vais écrire x à la puissance 4,
plus 2x à la puissance 3 moins 2x au carré plus x au carré moins 2x plus 1. Alors, شوفوا معايا هنا عدي هذه بوحدها وعدي هذه سيا كوب بوحدها غادي نجمع هذه مع هذه وغتبقى لي هذه سيا بوحدها وهذه بوحدها سي بون دونك جو في اكريغ x à la puissance 4 plus 2x à la puissance 3 moins 2 on a pas liké un zaïd moins 2 plus 1 c'est moins x au carré c'est moins 1x au carré c'est moins x au carré moins 2x plus 1 donc il y a le résultat de quoi de l'expression g c'est bon. Alors, maintenant, on va l'expression h. Donc, je vais écrire h qui s'écrit sous la forme 3x au carré moins x plus 2. Je ferme la parenthèse. Facteur 3x à la puissance 2 plus x moins 2. C'est bon? Et je factorise. Et je développe. 3x f 3x. Donc, 3 f 3, alors, il y a de ce route. Ou x au carré f x au carré, il y a x à la puissance 4. C'est bon? 3x au carré f x, il y a 3, 3 f 1, alors, il y a 3. Ou x au carré f x, alors, il y a x à la puissance 3. Qu'on a dit, il y a 1. Jouge zaïd 1, alors, il y a 3. Alors, 3x au carré fois moins 2, donc 3 f naqis jouj, il y a naqis 6 f x à la puissance 2. Nkemlo. Nchiou daba l'adna hadi. Yeri gadi ndarbouha fad l'adad. Et je vais écrire moins x f 3x, donc je vais écrire c'est moins, puisque adina plus, moins plus c'est moins 3x à la puissance 3. Tout mon naqis x fois 1x, c'est moins x au carré. 1 f naqis 1, il y a naqis 1, ou x f x, il y a x2. Donc, moins x d'abord f moins 2, c'est plus. Le moins mais le moins, c'est plus. Plus 2x. Quand d'abord, va dire m'chiou l'head 2. Donc, je vais écrire 2 fois 3x, c'est plus 6x au carré. 2 fois x, c'est plus 2x. Et enfin, 2 fois moins 2, c'est moins 4. L'étape suivante, c'est quoi? C'est mettre les nombres de même nature. Donc, adina tsoud x à la puissance 4. Adispra bouhada. Donc, c'est 2, 9 à la puissance 4. Tout ma hadi, adin jim'ouha ma hadi. Adina moua. Ou addit mec plus, donc je simplifie parce que c'est des opposés 3x plus 3x moins 3x au carré. Adi radin haïdoua, ashpalina, ratpalina, ratpalina moins 6x, aïa, moins 6x au carré, adi, même radin jemoua, mais plus 6 au carré. Je répète l'ina kadalik ou had des opposés moins 5x au carré mais plus 6x au carré des opposés. Alina l'akhir moins x au carré hadi plus 2x ma 2x c'est plus 4x et enfin moins 4. Hadi ya natija diel le développement diel had l'expression h. C'est bon? Alors maintenant, je vais calculer la dernière expression qui s'écrit sous la forme i. Donc i s'écrit sous la forme moins 2x plus 1 à la puissance 3 moins x moins 1 à x plus 2 à x moins 3. Alors, pour la dernière expression, je vais écrire l'expression.
C'est une expression, l'identité remarquable, qui s'écrit sous la forme de A plus B à la puissance 3. C'est bon? Qui s'écrit sous la forme de A à la puissance 3 plus 3 A au carré B plus 3 A B au carré plus B à la puissance 3. C'est bon? Ou bien je peux هاد l'identité هادي هاد العدد هذا نقدر نكتبه على هذا الشكل. هما كاتبين لنا moins 2x à la puissance 3. نقدر نكتبه على الشكل التالي: c'est moins 2x plus 1 au carré. ونضربه في moins 2x plus 1 كأنني فككته باش نحصل على واحد ليدونتيتي ريماركابل. هذه معروفة وهذه غادي من نستحسب هذه نضربها في سميتو. دونك جو في اكريغ هاد ليكسبريسيون سو لا فورم سويفونت: موان 2x بلس 1 لو تو او كاري فوا موان 2x بلس 1 على بيسونس 1. الى بغينا نزيدو فككناها سي بون. ثم من بعد جو في اكريغ x موان 1 فوا x بلس 2 fois x moins 3 et je développe. Alors l'identité c'est a plus b au carré tel que had ismis a ou had ismiwa b. Donc je vais écrire c'est moins 2x le tout au carré cette hausse toma plus 2 fois moins 2x fois 1. C'est هذه زائد جوج a b. هذه a وهذه b. جوج a هذه a وهذه b زائد قارينا في الاخر 1 على بيسونس 2. ونسد القوس. فاش غنضربوا هذا الشيء غادي نضربوا في هذه سي موان 2x بلس 1. نسد القوس. ثم هنا في هاد ثلاثه الاقواس غادي نطلق مع هاد الجوج هادي نديفلوبيهم هما الاولين مين غنسالي عاد باش نديفلوبيهم مع الثوازيام. Par contre, c'est bon. Donc je vais écrire, نفتح قوس ونكتب x x c'est x au carré, x 2 c'est 2x moins 1 x c'est moins x, moins 1 2 c'est moins 2. قدامها c'est x moins 3. Alors là, je simplifie de l'écriture. Moins 2 à la puissance 2 c'est moins 2, moins 2 c'est 4 x au carré. ثم جوج في واحد هي جوج وجوج في ناقص جوج هي ناقص 4. ناقص 4 اش x. ثم هنايا واحد او كاري راه هي واحد. نسد القوس موان 2x بلس 1. وهنا عاوتاني عندي x او كاري 2x مع موان 1x بحال عندي هنا 1. جوج ناقص واحد هي واحد دونك سي بلس x. Il y a dit 1x moins 2 facteur x moins 3. Alors, je vais venir d'abord. Je vais développer l'écriture. Au fait, j'ai je développe les deux parenthèses. C'est bon. On a le moins. Donc, je vais écrire. Par conséquent, je peux écrire. On fait un x naqis juge x. Naqis juge forma. Il y a naqis tmenya. Ou x au carré f x, il y a x à la puissance 3. Aoutani, 4x fois 1, rahiya, tbqa daiman, 4x au carré. Hna, naqis 4x f naqis jouj, naqis ma naqis, rahiya zaid, 4 f jouj, hiya tmenya, ou x f x, rahiya x au carré. Tumma, naqis 4x fois 1, tbqa daiman, naqis 4x. Mchina l'wahed daba, 1 f naqis jouj, زائد مع ناقص راه هي ناقص واحد في جوج هي جوج ثم اكس دونك سي موان 2x ثم واحد في واحد هي زائد واحد. نسد القوس ندير ناقص ونفتح قوس اخر اكس او كاري دابا في اكس سي اكس على بيسونس 3 اكس او كاري في ناقص 3x سي موان 3 اكس او كاري اكس في اكس سي بلس اكس او كاري اكس في موان 3 سي موان 3x. نمشيو دابا لموان 2. موان 2 في x سي موان 2x ثم موان 2 في موان 3 سي بلوس 6.
Le moins mal, le moins c'est plus. Et 2 fois 3, 7, 6, 6. C'est bon? Alors, maintenant, je peux simplifier ce qu'il y a à l'intérieur de chaque parenthèse. Et je vais écrire. A dit moins 8x à la puissance 3. Tout le monde a dit hadi ma hadi hi atnash. Donc, je vais écrire 12. 12h, 12x au carré. Moins 4 mais moins 2, c'est moins 6x. Tout le monde plus 1. On simplifie l'écriture. Non. Nimshi daba, deuxième parenthèse, adna x à la puissance 3. Touma, je vais calculer moins 3 mais plus 1, c'est moins 2x au carré. Touma, moins 3 mais moins 2, c'est moins 5x. Touma, plus 6. Alors, بعد ما ساليت, اش غادي ندير؟ غادي نفتح لي بارونتيز ندخل هاد الناقص حنا عارفين ان الناقص لا دخلت على اي اشاره كتغيرها دونك جو في اكريغ بار كونسيكون موان 8x على بيسونس 3 بلس 2x على بيسونس 2 موان 6x بلس 1 ونبدا نغير هادي اشاره تولي ناقص x على بيسونس 3 2x او كاري بلس 5x اي موان 6. Et enfin, on peut calculer les nombres de même nature. Donc, on dit que c'est x à la puissance 3, on va mettre x à la puissance 3. Donc, on va mettre 12x au carré, on va mettre 2x au carré. On va mettre x, on va mettre plus 5x. On va mettre A, ma'amen, ma'ana qista. Calcul fait, ça va donner moins 8x à la puissance 3. Pardon. Attends, on a moins 8, moins 1, qu'annani a dit 1. Donc c'est moins 9x à la puissance 3. Tu m'as dit 12 plus 2, c'est 14. Donc, je vais écrire 14x à la puissance 2. Tu m'as moins 6 plus 5, c'est moins 1. Donc, moins 1x. Tu m'as 1 moins 6, c'est moins 5. Donc, il y a le résultat de cette expression. C'est le développement et la réduction de l'expression i. نكون قد أنهينا تصحيح التمرين الثاني إلى لقاء قادم إن شاء الله.